Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 25 Desanm. Nou konmans avek bann gran tit. Dan son mesaz pour lafet Nwel ozordi, responsab dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, i dir ki dimoun i devret rekonnet e rann glwar ki Bondye in toultan avek nou, sirtou dan bann letan difisil sa lannen. Dirizan Legliz Anglikan, Levek Wong, i dir ki Legliz i merit fer en vre refleksyon lo nesans Zezi Kris. Sa lespri partaz i kontinyen pandan sa letan Nwel, kot Federasyon Foutbol in anmenn kado pour bann travayer kot lopital Lafanmir Perseverance. Sa lannen, se Komisyon Reveni, SRC, ki ranport vot piblik e lapolis i ranport pri ziri dan konpetisyon Office Choir, kot lakoral bann diferan landrwa travay i sante pour en koz saritab. Nou pas lo detay. Bann krwayan lafwa katolik in zwenn ansanm pour selebre lafet Nwel ozordi, en selebrasyon ki responsab dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in dir i fer rapel prezans Bondye dan lavi imen. Zisteman, pour anmenn sa kote spirityalite, parey labitid, ti annan lanmes ki ti ganny organize pour sa lokazyon. Parey ti ekspekte, selebrasyon Nwel sa lannen pour bann krwayan lafwa katolik i pa'n lo menm lanpler avek Nwel bann lannen oparavan, kot legliz pa'n sitan plen parey. Pour lanmes kot Katedral Immaculée Conception, toudmenm, sa ki ti la ti'n vin an fanmir pour sa selebrasyon nesans Zezi Kri. Sete Per David Alcindor ki ti pe selebre sa lanmes bomaten, kot in dir ki nesans Zezi Kri i anmenn en lalimyer ki tou dimoun i devret byen akeyir. Nou lasante, nou malad, nou maladi, tou sa i konman bann keksoz ki lalimyer Zezi Kri i vin eklere. E i oule vreman donn nou son lape, donn nou son lazwa, tou dimoun. Alor, fodre nou ouver nou leker avek li, akey li dan nou leker, akey sa sali, sa delivrans ki in anmennen pour nou, sa salvation ki in anmennen pour nou. Vi ki sa lannen i ankor en lot lannen difisil, i osi anmenn en lot dimansyon dan selebrasyon Nwel, ki serten bann krwayan in partaz avek nou. Nwel, pour mwan, i reprezant lavi ki Bondye in anvoye atraver son Garson Zezi Kri, pour ki nou viv an armoni, dan linite, e pandan sa letan COVID, mon war li en moman ki nou bezwen selebre antre fanmir, antre nou, konmsi i fer nou dan sa lazwa antre nou dan fanmir, dan plas deplase pour al dan lezot fanmir eksteryer. Nwel, nou selebre, nou amize, wi, i byen, me i bon osi ki konmansman Nwel, petet parmi selebrasyon Nwel, ti a bon nou fer lapriyer vin enn le pa dan le Nwel. E dan sa lapriyer li menm, sirtou dan sa letan partikilye ki nou ladan, sa letan COVID, parey nou tou nou konnen, ti ava osi met bann dimoun ki'n perdi zot byenneme form par dan sa lapriyer. Alor, priy pour zot, annan le konpasyon. Lo son kote, dan son mesaz pour lafet Nwel, responsab dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, i dir ki lavi i kapab ganny konpare avek en lamars, kot i enportan konnen kot nou pe ale, ki direksyon pour pran e ki sans sa lamars. I dir ki zisteman Nwel i anmenn sa bon nouvel ki Zezi i touzour avek nou dan sa lamars lavi imen. Ozordi nou pe selebre laniverser sa pti baba ki ganny de non. So premye non se Zezi, ki kan nou tradwir li dan nou langaz kreol, sa vedir Dieu libère nous, sauve nous. Me li ganny en dezyenm non, se Emmanuel, ki vedir Dieu avec nous. Et c'est cela la bonne nouvelle de Noël. Lor nou lamars imenn, ki parfwa difisil, e se tan-si avek pandemi, bokou fanmir in soufer. Lor nou lamars imenn, kot ganny parfwa bo tan, parfwa move tan, parfwa semen monte, parfwa li plat, lor nou larout imenn, la bonne nouvelle de Noël, c'est que Dieu est avec nous. Emmanuel. Monsenyer Harel in dir ki dimoun i devret rekonnet e rann laglwar Bondye pour prezans Zezi dan nou lavi, sirtou dan bann letan difisil sa lannen. Annou donn konm kado o Senyer tou sa ki nou'n viv de byen. Sakenn dan nou fanmir, dan nou kanton, dan nou sosyete seselwaz, annou ofer sa o Senyer avek gratitid. Annou rekonnet ki pandan sa lannen la, li finn mars avek nou. Menm dan nou bann leprev, nou lazwa, nou lapenn, li ti avek nou. Konm bann berze, konm bann maz, annou rann glwar a Dye. E set ane, mon envite ki nou osi nou rann glwar avek tou nou kiltir. An set ane kot moutya finn rekonnet par l'UNESCO, moutya se pa senpleman folklor sa. Se tou en listwar, en long lamars depi lesklavaz. Me konman nou gran dimoun finn lite pour konstrir en sosyete pli zis, pli fraternel. Donk, avek tou sa lavi, avek nou moutya, annou rann glwar a Dye pour la prezans de Zezi, Emmanuel, dan nou lavi. Monsenyer Harel in termin son mesaz par swet tou dimoun en zwaye Nwel e bonn ane 2022. Tou bann legliz e lasapel Anglikan dan pei ti pe selebre lanmes lavey Nwel yer swar. Lekip SBC ti swiv Nine Lessons and Carols, sa ti fer legliz St Luke, Bel Ombre. Come and Worship, enn parmi bann karol sante pandan seremoni Nine Lessons and Carols yer swar dan legliz St Luke, Bel Ombre. Sa kongregasyon Anglikan ti'n zwenn pour selebre nesans Zezi Kri ki Sover bann Kretyen. The angel of the Lord called to Abraham from heaven a second time. I make a vow by my own name, the Lord is speaking, that I will richly bless you, because you did this and did not keep back your only son from me. He will rule as king until the end of time. The Lord Almighty is determined to do all of this. Zezi ti ne Betleem an Zide, letan ki Erod ti lerwa. Sa lepok, en bann savan sorti dan Les ti ariv Zerizalem. Larsevek James Wong i dir ki sa selebrasyon i anmenn refleksyon lo nesans Zezi Kri. Kan nou selebre lafet de Dye ki vin en imen, nou selebre osi en nouvo stil lavi ki li demann nou viv. Par egzanp, li'n vini dan en konteks kot Izrael ti viv konman en koloni bann Romen. E ensi, tou keksoz ti pe fer dapre bann lalwa Romen. E Izrael ti pe priye pour ki ganny en dimoun ki pou sov Izrael depi dominasyon bann Romen. E sa lapriyer ki bokou dimoun in priye, me finalman Marie, li aksepte pour antann lapel Bondye, li swazir pour met o monn Zezi, le Fils de Dieu. Larsevek Wong ti azoute ki la pandan sa letan difisil avek pandemi COVID-19, lemonn i merit viv en nouvo normal dan legliz. Donk en nouvo tranzisyon pour ki alafen zot lavi, zot sorti dan sa pese e zot rant dan lavi eternel avek Bondye. Sa se lobzektif, me sa tranzisyon la, se en tranzisyon of a new normal. E donk, konman nou pe selebre sa Nwel an 2021, nou pe selebre osi donk lentervansyon de Dye dan listwar de limanite pour ki nou kapab viv en lavi selon le komannman de Zezi. Nine Lessons and Carols ti kontinyen avek selebrasyon Lekaristi. Federasyon Foutbol in fer kado travayer kot lopital Lafanmir Perseverance avek bi ki zot kontinyen sa bon travay e anmenn plis motivasyon pour zot pasyan, sirtou dan sa kondisyon e sitiasyon COVID-19. Ti sekreter prensipal pour Lazenes ek Spor, Ralph Jean-Louis, dan prezans Chairman Federasyon Foutbol Elvis Setti, ki Dokter Kenneth Henriette ti resevwar sa donasyon hamper sorti kot Federasyon Foutbol pour bann travayer lopital Lafanmir Perseverance. Dokter Henriette, lo lapar tou bann travayer dan sa lopital la, ti annan remersiman sorti kot Federasyon Foutbol e montre en tel zes i touzour kot leker, soutyen anver sa bann ki touzour pe met en regar spesyal lo lezot ki dan pli bezwen. This gesture that the federation has brought to us is really a gesture of generosity towards our people working in COVID. COVID has brought us challenges and trials, and we have learned a lot from this. It's this opportunity around this festive season brings us a lot of joy for our people so that they are motivated to go on working hard for our people of Seychelles. Pour Chairman Federasyon Foutbol Elvis Setti, se ti mo remersiman pour tou travayer lasante ki dan en fason ou en lot in anmenn en serten soutyen anver foutbol. E mo rekonfor e montre zot soutyen sa ti al anver bann travayer lopital Lafanmir Perseverance ki zot pe demontre zot langazman e kouraz deryer bann pasyan ki dan sa sitiasyon COVID-19. Nou pou toultan bezwen Departman Lasante e nou pou toultan bezwen lasistans bann travayer dan Departman Lasante. Lo nou kote, sa i zis en pti remersiman. Mon ti a kontan pran loportinite on behalf of Seychelles Football Federation pour wish tou bann travayer lasante Merry Christmas and a Happy New Year. Mersi. En kado pour met an valer e apresyasyon anver bann ki pe touzour travay pli dir pour anmenn soulazman anver sa enn pasyan avek sa sitiasyon COVID-19. Komisyon Reveni Sesel, SRC, i ranport vot piblik e lapolis i ranport pri ziri dan konpetisyon Office Choir, en aktivite anyel organize par SBC, kot lakoral bann diferan landrwa travay i sante pour en koz saritab. Sa de lakoral i parmi sis ki'n partisip dan sa konpetisyon sa lannen, ki ti 9yenm edisyon. Apard SBC, Mohan Shopping Centre, lakonpannyen lasirans H Savy ek Food Pro i reste bann sponsor prensipal sa konpetisyon. Joy to the world, we sing joy, we sing joy. Se avek en total 1448 vot ki lakoral SRC in ranport vot piblik dan konpetisyon Office Choir pour sa lannen. Sanson ki SRC ti'n swazir pour final i Joy to the World. SRC ti pe sant pour seksyon fizyo dan Minister Lasante, sirtou pour bann kliyan fizyo ki pe rekipere apre COVID-19. Konman pri, zot in ganny en sonm 35 000 roupi, sponsor par SBC. Dezyenm pozisyon ti lapolis avek 807 vot, zot ti pe sant Winter Wonderland pour lasosyasyon bann dimoun avek dezabilite. PUC ti trwazyenm avek 562 vot. Zot ti pe sant Santa Claus is Coming to Town pour bann zanfan ki annan problenm disiplin e ki pe swiv progranm kot Wellness Centre. Mon krwar sa osi lapolis ti pe bataye menm dan sa pti poll ki ti pe esey fer. E nou vwar pour dir, savedir an fizikman osi tou, vote, batay in enn devan SRC avek lapolis. E nou konvenki ki nou'n fer li, a. Mon annan gran lespwar dan sa ki piblik ki'n vote. Mon mazinen ki zot in fer bon swa e nou osi satisfe avek performans SRC. Premye pri tanto i ganny 25 000 roupi. Ganyan pou al avek 25 000 roupi. E dezyenm, li pou ganny li en sonm 15 000 roupi, ankor sponsor par Msye Mohan Chetty. Sa 25 000 roupi, zis pour fer rapel, i en sponsor sorti kot SBC. Vwala, se parey bann ziri in dir, in en konpetisyon vreman difisil. Gervais, Shannon ek Barbara, konte pa ti konte zot, be i bon menm sa enn. I bon menm sa ki nou pe gete, zot in byen fer, zot in byen konte, rekonte, rekonte. Selman en pwen ozordi swar ki separ trwazyenm, dezyenm e premye lakoral. Zot kapab krwar sa? E moman sispans in arive avek 123 pwen dan premye pozisyon Office Choir Sing for Charity pour lannen 2021. Pri ziri, ganyan se lakoral sorti Lapolis. Vwala, sa i travay e perseverans, Enspekter Banane avek son lakoral. Zot in konmans vreman, nou kapab dir, tan nou ti war zot premye fwa, zot be sa lakoral en zour pou ganny en pri. Vwala, se sa ki nou dir zot, perseverans dan lavi i anmenn ou lwen. Legzanp avek bann polisye ozordi swar. Mersi bokou, Enspekter Banane. E nou pa bliye PUC, byensir. Msye Mohan, si ou kapab prezant zot zot trofe. Dan dezyenm pozisyon ti PUC e trwazyenm SRC. Sa lannen, zis sis lakoral ki'n partisip dan Office Choir. Sa i fer ki ti napa eliminasyon e tou le sis lekip in kapab ariv dan final. Close by me forever and love me, I pray. Apard bann seremoni relizye, bann krwayan in selebre Nwel dan sakenn son fason. Serten dimoun ti selebre sa lafet Nwel an fanmir, serten ti al travay parey labitid, e lezot in dir ki zot pa selebre sa lafet. Nou lekip ti pas dan enn de landrwa pour vwar ki mannyer dimoun pe pas zot lazournen Nwel. Bokou dimoun in konmans zot selebrasyon par al rann gras Bondye pour son garson Zezi ki'n fer kado limanite. Serten in al pas sa letan osi an fanmir kot lakour kanmarad. Bokou dimoun in osi prefere al lo lans. Bon, letan mwan i oke, depi bomaten mon sorti anler kot mwan. Mon vin la bor lanmer, mon pe asize avek mon bann pti zanfan, mon avek mon fiy. Alor osi mon pti zanfan, mon war mwan mon oke. Dan tanto dan bann 5 er, mon mont kot mwan. Selman nou pa kapab fer tro bokou lanbyans akoz i defann COVID. Apre mon annan dimoun ki'n mor lo mon vilaz. Lezot Nwel oparavan ti abitye fet dan lakour ansanm avek nou bann dimoun dan lakour. Nou'n perdi de nou manm fanmir. Sa in anmenn bokou soufrans pour nou. Mon'n perdi mon belmer, mon bofrer e mon msye. I la avek mwan, mon de belser. Nou pe zis fer letan pase antre nou. Nou pa pe fet parey nou ti abitye fete tou le lannen. Dir nou ki mannyer ou avek ou fanmir zot pe selebre sa Nwel ozordi? Konm nou konnen, nou dan COVID, nou ti manze, nou met dan nou sak, nou vin relax lo lans, pran en pti bennyen antre fanmir. Mwan, an alkolik. Nou kontan asize, nou pran bennyen dan nou tropik, dan nou paradi. Nou pa kapab konnen nou zil i pour nou, nou bezwen selebre. E ozordi en gran zour osi, war. Mwan en kretyen, mon bezwen krwar dan tou. Konman en Jehovah, Temwen Jehovah, nou pa selebrate Nwel. Alors nou'n pran sa loportinite pour nou vin asize. Nou pe rankontre en fanmir ki dan menm larelizyon ki nou, ki nou pa'n vwar pour 2 an. Alors nou'n telefonn zot, nou dir zot vin zwenn nou la dan open air, nou kapab koz ek zot, enjoy their company a little bit. Apard bann servis esansyel kot dimoun i oblize al travay, i osi annan dimoun ki'n okipe dan zot bann lokipasyon labitid. Pour leve, pour debrouye, pour travay, dan plas pas Nwel dan lakour, ki rezon? Nou bezwen vin debrouye pour nou ganny nou lavi, ou konpran? Ok. Akoz si se pa la, napa larzan parey avan, ti pas Nwel avan, nepli parey. Vreman, mon dir, lontan, fason pa ti reste koumsa. Li ale, fason reste. Al frekante bomaten, pwason fre, bomaten vann de trwa pake, apre pa vann ankor. Seval i kontan lavyann, li gout bwa. Bon, mwan, mon en boug, mon pa selebre Nwel, mon pran li parey toulezour. E mon fanmir, apre, dan bann tan mon anmase, aswar nou fer sel, fer en dinen, en sel, antre fanmir. Mon lazournen, mon pli kontan pas la lo bazar. Vin get en kou, e zalek de pasan, en kou vann en pe mon bann fri, parey i damage, pour mon zete. Apard sa, tou keksoz mon war i normal. E bann dimoun, zot selebre, mon pa selebre. Alain, nou war ou ozordi pe travay, nou war de kliyan obor ou. E ozordi lafet Nwel, Christmas parey nou dir. Akoz ou deside pour travay dan plas dan lakour pour fete? Petet la, i annan en pti pe plis lanbyans, soley, ou vin sa lanbyans la. Ou kapab dir, menm kot lakour en pe bor. Petet lapremidi, ou kapab chill ek lakour. Daphne, and I live in Germany. And I'm Chris, and I live in Germany as well. We're here visiting on this wonderful island. So we believe in a white sand Christmas and not a white snow Christmas. That's why we're here. But we've only been on the island hours. So just got here. Just got here. So welcome and Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Yeah, thank you. Thanks for having us on your island. Yep. Thank you. Absolutely. E apre sa bann size relye avek Nwel, nou vwar enn de lezot size. Air Seychelles in fer en premye vol an Philippines. Se en lorganizasyon prive ki ti fret sa avyon Air Seychelles pour pran plis ki en santenn pasaze Filipino Johannesburg e anmenn zot Philippines. Sa vol anba komann Kaptenn Mervyn Sikobo ek premye zofisye Andre Migo ti apoz Erport Enternasyonal Ninoy Aquino dan kapital Philippines, Manila, zis a tan pour bann pasaze zwenn selebrasyon Nwel dan zot pei. Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benoîton, in eksprim son lafyerte pour son lekip e i note ki zot annan sa kapasite pour anmenn Air Seychelles pli o ankor. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar, le 25 Desanm. Mersi bokou pour swiv.